magoro bengi ya umwancho murigereri gwegetaseni kya Ndizi TV na bwo bwansubo mu gusingo ye naritkoria uri abereri tayero kegima nanene kwabere go kwego kya ko bwatemero berio ye ritkoria rerekero ne ritkoria Jumanne kitariki ye 20 Eyemo cyumutenyo kabere omwaka we 2023 ne kingaki ebyombe abigenderete wesokya eryo kwene kyabuna umuchando bwekisegi kyegenga no bego gosarwa kwabana banyaruka kiabe obeire go koera sechinsemo imeye Ensa ya Kenya abwase bachakira mu rubiro ibene ase county ya Kisii kinga kingekere yaragire Ensa Eyemo yabona mugoroba ekerongo kwariganya SMS ya Amayia erionko manyenara ya kubwatira nabasaki baito to kwariganire asenchera ere yobwikiranu korere ritangani kegima tigataranya ore gatiari kwariganeretie asenchera yobwenge twanyorere eribumia sita jokana jitwakanire kindi kya sinyire tokonya twakane bilia nyagetari no gusaba kuyamate kurwe kenyoro kya Nyamuya iri okomoinyo yo mwabo wakera mugabana to simbarati kumwakera mbiyamano ase ko make sure nga igentege korukunga public participation kiachira somwana inchi serikali ya county ya Kisii nigegenderete gusangiriria birengerero bya magendero kurwase abana inchi gatambukero kyago keirwe Gender-based violence is not something for one person. Lazima tukue multi-sectoral ndio tuweze kumaliza. Abantu nigo bagenderete gosemi waigoro yo gotanga na gukora kisegi kyegenka na baigo gosaro ku mwana munyaruka. Omanche omurigereria yo munenda mange ngo kwariganira tusange naye wikomere karango koinyoria munana bakwendera gotanyora sensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bogo tweet wetra @Ndizi TV News baigo ase website ito nigora tanyora wetra www.ndizitv.or.ke erio togendere kwemanya mankeri tagane Everlyne Osero sangana nche goika omorio tokoya chaka korwase county ya Kisii awase Eyemo korwe kenyoro kya Nyamuya iyo gotoka ase ward ya Nyacheki ya sabiro bokonyi bwokomwenia oyo mwabo korengana ne amateyo nyagosira nigabeire ga kurwara segeka yento kyabeire barabwo komwetanania ase kinyagetari oikera ogo kwaye askeri abatebire goikabono ebili ya nyagetari nigo yakinire goika emilioni Eyemo nukta isano na isato na goikabono nigo basangirira kibesa ekyo kire enuse milioni yento batebire munanigo bawetera chinga kichingo ngumuri keito Josephat Amisi na ikiranase amateyo na gutwariganira robotyo rwa senchira yobwime Magega John Nyakundi kurwara uburiri bwa kansa na bwigwetana ni wakinyagitari Eyemo ya Kenya niganyara ko bagusiri ubugima bwaye umutinyo yo munyara ko bagweta asenyagitari ya Coptic yigotoka me county ya Nairobi nonye nabo abasane amune ya mateyaye niwe yababerere gatiro ryo lige kibesa icyo kiganiri elinde mubero yo nyara ko bakurwa asengendo iyo ya Coptic muri minto orarwarire amatuka amange twetire kinyagitari kinyinge twatananire twarosiro mwari otumukire kinyagitari twetire una mamarusi twetire nyagitari ko Nairobi West pako kire Osero Coptic Hospital Nairobi ase pirie nene mono yarenge chimilioni 2.3 umwana uyu minto berire uruwari amatuka mange nandi muna ruwari amatuka mange family yiga ise na mama mwa bakwete mbayo abana bamwe barororo bari kwinyara abayi twatemire gwita asabasani asogwapi nono mwemisi otemire kutubwatesia nduraikira kendi yonsi nonye nabo abayiri amuna basani abarenge asenga ya John nigo batemire kinjira cyonsi elyo koli kibese kiganeirie kurende gwikira boniga nigo basinyure gukikirania elinde banyale ko bakwegwa omuberobo na kuyoleta banyale ko bakuyotindeka mubere abagenda ko baramojeri ebiri ya nyagitari yoka tutigareti 1.5 million nere konyo tubwata se family konyo nero ko tukonya omwebyo siriro tutire bayuri ndubwati ni source turanyare ko ruserie beri ya nyagitari tuchoko mwaninga kitwasabire twaetananire abamate betiganire urwarire
twatigaire bosomo cy'omugima kende nkeyo kibesa cyari gigu paka twatigire kende mochi nonyo kutatigite kendoro mobwai John obwo gutuka asinga yani ko boigwanya to ko konigwa kurende bese sinjana to ko bachigoisana kurende wikira boniga niko bagende to ko bakubanga omochango bogo sangire chibese cyo kurende bono ntiranyara ko bachigoisana abantu baminto sebali bwato moyo bugwanja motoko banye gwetera a baby number yere 8048587 account name Orige John Nyakundi M-Pesa number 0721352377 eko kola tererita Adisi Nyakundi bono nigo ogosaba okonene guchira ase bali baraba Samaria baya naboigo bwatomo bwo konya banyara ko bagwesokia babwatesie enka ya John elinde banyara ko bakurusia omopero bokorwa ase county ya Nairobi nagoikaga igachinsa mucha Gusii elinde banyara ko bakoyoenia ase njiro boikerano omojumbo ito obobasi obiri tumwanjete ane ndo amayate chikura yato bwatesi obakongwa bana banane Simbarati mugavana honorable Simbarati and even His Excellency the President of the Republic of Kenya omo MC ito onkoba omo bungo ito Innocent obiri omo umelebu to omo Excellency Arati ekine kitoko sabayoka tumna toko sigete iga tokonye iga igo muberoru Nairobi oche iga kuripatiri kataseni Ndizi TV kure sublocation ya Kera yego toka ime ward ya Nyacheki constituency ya Bobasi ime county ya Kisii eliterana Josephat Amisi Mbiamano muri keito Josephat Amisi ase oroboti ururikira n'umwancho muri yari bono cishiringe miliyoni Eyemo echo ne kibesa kinyinge kegima ayigo bono eyamate yinigegendera gusaba onde wense obwatomo yo bwo konya gusebo mabera abeka wesokia eryo kubasira babakurusia omubere bwo yo mwabasengendu na komoenia asenga yabo togotena nayo nigo omusacho yomo asereta kefa undieki oyogotebekana obeirega kubachanda abana baya banyaruka ase okubasaria asesemo ya St. Mark Jogo ime yomuchio Kisii nigo abekwa byara n'abanyanyimbo asatangira egetaseni ky'abanyanyimbo ya Kisii Central negekore kyaberege ko gikeriwa negati yabari bakwegerera obwene bwa mwanyabanto ase obutki bogenderete gokorwa kubwatkana negekore kyo muri Keito Frida Kerbo namanke Omugako yomo bw'emyaka ya igatwa nigo abekwa byara n'abanyakinyorokuru asensemo ya St. Mark Jogo asekelekya gotebekana buna nigo abereka ko batibonga abana baya banyaruka batatu korengana na Lilian Mogeni nigo mugako yo abereka gucanda abana bo torega iga twacha umusaja bo mwise kominto akoreta abana bae bobe abane bagoteba guchiese baraire ochiko babwata botuka isibaraire oyore kerasi kia nane agoteba kwendo nyakomubwata bwata bone keraraire tameiti gosengo charo mokorire binto binde igo bono na bagokwana igo korende talia yuka nigo Lilian amenta kwerera buna nigo boigo akorete egekore cyugucia ase omwana omomuro mwabo yango nyakokorale nona ba asarete omwana omomuro mwabo nera karabwatu akarabera ime bona nona omwana oyo omonene we sister yanu nera naba achitaka makorire bitekerare class 6 Magegayo murugi bwo mukagerwa ondieki gosiria obugima bwaye chingaki arekogongya nigo bono birori bakwerera buna abana bo babeire bagosaligwa bona banja ko basaligo bona munangina achagasira nari achaka gosalia abana babake akwende sibaraire ochikonya ko babwata bwata bona abane bagochikoboka banyorara ire segetanda kiabensema korengana n'umwana oye omonene omonyaruka nigo airabuna ise aberega kumukorera korende nkayengane yo yachakirete kabla mamangu haja kufanikiwa class 5 wakati sister yangu wa pili mwenye ananifuata mwenye sahihi ako shule alikuwa hospitali alikuwa ameungua nikabaki mimi peke yangu kwa nyumba na yeye sasa alikuwa anakuja anachukua vitu hospitali tena anarudi nyumbani tunabaki na yeye. Sasa hiyo wakati venye mamangu ako hospitali akakuja akalala na mimi kwa nyumba. Akanitishia na kisu akaniambia nisijaribu kuambia mtu yoyote.
magega yo gusira kwa ngina nigo munyaruko yo aboretigwe koirari bagaria ngina ikyokere egento kyo goichania. Mamangu akaenda kujifungua hospitali akakufa akiwa theater. Ametolewa mochari, amezikwa azijaisha wiki 2. Akaniambia mimi ndio nafaa kumfanyia kila kitu yenye mamangu alikuwa anamfanyia. Nikamuuliza kila kitu hivyo unamaanisha nini? Hivyo sifanyi, si naosha nguo na wafulia na wapikia, naosha nyumba, nafanya kila kitu yenye mama alikuwa anafanya, nini yenye sifanyi? Ndio akaniambia unafaa ulale hadi na mimi. Kwa sababu mamako akiwa mjamzito aliniambia hiyo mimba imenikata, hajawahi lala na mimi. Hadi sasa hivi venye alikufa, unaona tena matanga imeisha. Sijakaa na mtu yoyote. Sasa niko na ile tamaa. Omo MCA omochore Brenda Mora nigagikiria ebikora bunebyo ase ebinyoro asabolia abantu gwaka oroboti eliogokonyeka. Nja samrite group Brenda Mora no MCA Kisii County Assembly. Asektene kyabera abana abajogo njemo musubati ngeri getendo kiya. Kakito we kana chinguru nabanyekero kwa mwaro tegento muneke kakimwe sokya sobwango mugo tiga kiende kamna gyachirega mpaka abana bachire kuumia. Abana ngina akwa gatiga 2 weeks ago babire tortured imbago kunyara ko mbago kurikafa bwango iga kakani mwaro abantu muneke muneke kenyoro mwesoki mukonyiti abana bakeba gukina boniga abana munaye batakiri kurendu batakiri gwetera makongo munaba gwetera boniga. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbuya mono omurike ito Frida Kerubo ase oroboti ororokira ntogotkana nayo ni gotokwenda ase county ya Nyamira awase omurugi bwo mugavana bwe county ya Nyamira Emily Nyaribo abagago cyake bene omuroberi obwo korinko riwa kuburere bwa kansa ase county yo muroberi cyake bene asensemo ya ikonge yo tokase bunge ya North Mogrango imeye county ya Nyamira okwana chinga kyecho Emily nigo abori abantu weso kyasobonge eriyo konyora okorinko riwa namwetanga nakobwatia ambukiro byonse biri bwenera irwetanga korwase oburwaire bwa kansa muri kete korwase county ya Nyamira job monkey no about yorwase obwagare. Buna enchera Eyemo yokorwania oburwaire bwa kansa nigo mo first lady bwe county ya Nyamira Emily Nyaribo achaka omuroberi bwo koringori gwa kwabamenyi oburwaire bwa kansa. Oburwaire bwa kansa kibwanyori rukere mapema nabo konyara koba gokonyoro gokonya. Omorobere yuwa matukatato nigora akoreke ya senyagitari Nyamira Referral Hospital, Ekerenyo Sub-County Hospital, Esani Sub-County Hospital, Kijauri Sub-County Hospital, nenyagitari ya Manga Sub-County. Bageliga kobalika wocha asinyagitari chetu Sub-County moiche gokorera screening abasubati nabangina nabagaka screening yege igere busa Chinyaruka baliga tie myaka 10 mpaka 14 mbase geto gwesokya elinde kwe kuchi vaccine nabasubati boigo gwesokya koira naenderi bageri intebi abaiboli bari babwata abana bare myaka 10 goike myaka 14 abana abaiseke vaccination nero egoeti kuchi skuru n'abantu ba health komoranje ka abana bainori baga baewe vaccination yeyo egere chiko bakonye kero baikire myaka mbachi konyora cervical cancer aba tukibakorire gasi yabo banyorire nge vaccination yeyo ngokonyere none kurkinse kinde kyeisiko igati abarayi baikira nense meyo no mu first lady we county ya Bungoma Margaret Lusaka Sicily Otuoma Korubusia Lilian Natembeya Korutwanzoia na abarayi bande. Wale wengine wenye wako sexually active or the sex active age waende wawe screened, matibabu iko, management iko. If you love your neighbor, if you love your family, if you love your friends, tafadhali enda uchunguzwe mapema, ujue hali yako so that you are not a burden. Survival. So it is important for all of us to know, to go be screened. And you've been told the screening is free. It is only you to come out, talk about it, encourage others, tell your friend to tell a friend, go to hospital and be screened. And I know when you get screened, you are going to be treated early
and you shall be well. Abasacha boigomba tigiri maega asebasegeto gwesokia elinde kolingoliwa. In choosing to celebrate the World Cancer Day, I know it is way out of the the times that are given, but you said it has to happen no matter what. So I want to thank you for choosing to do that, and your team for choosing to join you and celebrate with you. Matibabu, Dan, nimeambiwa nikushike mkono. Egati abali babere bakubwena kurwa soborere bwa kansa mbarwa esegeto buna obogima mboro nonyanga kwarwalire ku kansa ekero oralingoli kubwango nakobwenigwa. Tulikuja tukapatikana tuko na kansa, tulionelea wacha tukuje tu pamoja tujiunge pamoja na wamama, na so ni jukumu lenu mkituangalia yenyewe tuko sawa na tuko comfortable with it. In fact, kama kuna mwenye hajakubali kwenda hata usiku kuangaliwa, ajikubali aende hospitali, akipata ako nayo kama ni mapema atajisaidia mwenyewe. Kurwase County Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Miamono murikeito Job Maangi asoroboti ururikiranu kurwase County ya Nyamira. Ebyombe ao nigo bigendrete wesokia na kwenekia buna omuchando bw'ekisegi kyegenga nabigo gosarwa kwa bana abanyaruka kwa beire gogwika omwerio bagosirwa nekiombe kya European Union nigo bachaki umurobero yo ase County ya Kisii asibarache wekerana ase chinsemo ao eryo kurobosemya uchi asabanto igoro yo wetanga kurwase ekisegi kyegenga nabo igo obobebo gosarwa kwa mwana omunyaruka. Murikeito Mildred Mamanyi noroboti urwaso bwagare. Kisegi kyegenga ogosarwa kwa mwana omwiseke ngati yemechando egendrete kwenekigwa imeye County ya Kisii asebono ebyombe au bigendrete wesokia iliyo kwenekya buna omuchando yono chigokeana. Ekyombe gya International Solidarity Foundation gekobwaterana Center for Community Mobilization and Empowerment Program amo na Gender Based Violence nigo bachakya bene omurobelyo bogo chikwenekya buna chinsegi kyegenga ngo chigokeana chire na boigo ogosarwa kwa mwana omwiseke ase bagokonywa nekyombe kya European Union ase bachakya omurobelyo oyorero bene imeye County ya Kisii ase barachikoira mono omurobelyo bo imeye kitutu chache North asege kakemya kene erebosyo. Sebono twale nkolonche program funded na European Union ereto chago implement megogo omoenga na metembe sublocations in kitutu chache North ase miake UN ande enjera tutete okorega se yumbwetera se obokonyi bwa medical professionals whether religious leaders, local administrators na bali mbechi skuru ekeramba gwate platform sawa ase binyoro ase baranyare goikera members ba community whether chikanisa chiskuru ebyombe mbali una chi women groups and ase local administrators ngotwara bale community barazas. A project yeko chikokarega for 4 years astogo chikobwaserana with our other partners in Nyamira, but in Kisii asego chikokara kitutu chache South babwate a designed way baro asiro moroberi bago chikobwaterana na beneficiaries as a community. Nigo batebire ekerenga kyabo ekenene gyokurwa omurobelyo yo asensemeyo nande kerenge kenene nkeli tutete gupunguza mangana yo gusara abana abaiseke na mangana intimate partner violence useya mangana ichibura buru ase chinka. We are going to focus on FGM and gender based violence. Mostly we'll focus intimate partner violence kisegi kya nyomba through the support of European Union na International Solidarity Foundation tonyare konyora funds chirechira support ase omurobelyo yo. Boigo nigo batebire barachikobwaterana iliyo kwenekya ngamba chikokeania chinsegi kyegenka. Lazima tushikane mikono, lazima tutiane moyo, lazima tupatiane that a mutual support that is needed for us to say one day FGM, gender based violence, defilement, rape imeisha. As a parental change, Togo focus for a long time with the beneficiaries because issues Togo focus chire cultural na attitude change. Na attitude change teri ko onche de ngori ko kororokana asobwango gosengori gocha asobwango. So that is why Togo chikobwaterana with the beneficiaries at school which project kokora omuroberi for a long time. Gatia bali baikirana bakoragwa no musubati Ezna Nyaramba nigo bagokera egetambukire kyo asebabo
kuria abagambi koimukia egetambokero wanjereria konde gwensi gotayo ekero omochando buno yo otokire. They know how to report. They know the channels to report and they know where to follow. But I want to challenge the administration. Abatureti, chairman wa nyumba 10, the community policing na abagambi. Kesi kikuja kwako ukiona ni ya nyumbani, suka. Koko iwe ndu wako raki. Ondana role muno ga igabu atari generio na bako nyorulira niri. So pamoja tukomeshe dhulma ya kijinsia. Kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV, litaliane Mildred Momanyi. Mbia mano murikeito Mildred Momanyi ase oroboti ururikiranu aba bisabanene kurwase serikali ya kaunti ya Kisii nigo bagenderete gwikira abananchi be kaunti ya Kisii na nene koigwa ebirengerere byabo kubatikana libaganitie abega kwa wari bagaritangani asensemo ya magendero litkodia rero murubiri nigo korekana asensemo ya musocho ebunge ya South Mogrango ose bunge ya South Mogrango awase mogose awase getambkire kyo kyaberege ko kerona banke na komwake umugavana bwe kaunti ya Kisii Paul Simbarati ngambia mono ase ugochakia omurobero yo muriketo ndemo Stephen ase roboti uru. Serikali ya kaunti ya Kisii ni gwachakire bikaro imechi sub county au chie county ase ganga yo konyore birengerero byabamenyi asa magani ya magendero baganetie. Rero igetorese omochio mosocho ese tware kumirana n'abamenyi b'ekingwango kya Kitutu Church South neganga yogotegerera ebirengereri byabo egere bikigoso aise emeroberio ya serikali egere emibango ya serikali nekorosi gukora magendereso mwako gocha mheshimiwa gavana ito Simba Arati igabegete amaoni yo mwananchi katikati isobora ibwaye gocha koene kinga amagendera gocha gokorekana in the next 5 years twanya gambira muna abananchi erinde to make sure nga kende ebintu to ko priority ebintu biri tete muna abananchi kente tanga nalingi wakero mugabana ito Simba Arati kumwakera mbiyamano ase ko make sure nga igente gekoro kunga public participation kiachira so mwananchi erindo mwananchi anyora anyare gochora magenderari agocha gokorera. Ensemo ya musocho niga bamenyi beso kibasangana babisakorwo bisio mugavana ase bagokera okoyegwa libagari eliogiria abo koigwekana. Ento kende kya gatatu no gwakera abananchi nga biyamono asugocha emorogerio yo public participation ndoche bono twa egento public participation egento kerase kere a constitution right yo mwananchi ande ndoche abananchi baimokire elinda magendera nyareko kubwata nsasi county ya Kisii magana ngere korrekana bya kabisa se county aitota enkora buditangani yotoko musabira nga kagende bakora ki program yekiga a implement na ende myaka etane gocha togendere kona komorengere county manayanda tene bikarebi na anda abananchi barura maoni buya na anda abananchi bagokire sana ne serikali yenya esoko beke birengere bya bese mebango yae egere serikali tekore mebango ya magendero bila kusingatia maoni ya wananchi tuiseko endreiga na kutora kore bintu bya wananchi batagete egere batwale ownership walende no energy project yechinchi osalibwa. Serikali nigo yasabirwo gutwara obokorerio boikiranu obuburaikirania amagani y'abamenyi na guciremeroberi ya magenderero ase sector ao kelo mwananchi nabwateribaga ekera mangana ya magenderero agukwana echorere gintu kiria tagete yani according to the priority nkia tagete kerike mochandete mono ande tweruribaga rigia mono na bari barenge kora mangana aya batworokereria kabisa wananchi bagokire ndoche nga emo mugutana ogenderete bya kabisa na yene serikali bana batogutaka twanyore serikali kerego twaribaga yani tutochorete serikali nekerego chigotokorera magendera tiga magendera ari aike tunyachore tunyaoni abaya itu tari gento kirike chagio kayo twanyora ngakiaru turugo ngapaga kwa makobori kine kiabo. Kuripoteria Ndizi TV kurwa sensemo ya musocho ebunge ya Kitutu Church South edietariane Ndemo Stephen.
Mbuya mono muriketonde mo Stephen ase oroboti orurikira numwancho murigere ringo sabo kwabera nsemo ya musocho nigo ire ase bunge ya Kitutu Chache South na Tari South Mugrango togotikana nayo nigo aborokiwa bali babeire bakobera isko kobwatikana nemechando yokoboro wechibesa chyogosoa ekrasi ya kyanda nigo ritkoria rero egati yabo baikirana ase skuru ya bamura ya Nyamira neye magega yogosirwa no mobunge bwebunge ya West Mugrango Steve Mogaka ase aborokiwa wo barigani wano moro kyo munene bw'eskuru eyo George Onkundi okwana chinga kyekyo nigo abara ikorogose ababo bisakorwase yabisyo mubunge bataona nigo bagochia wakana school fees yonsi wekaba nabo bakorire amatemu abo a KCSE abana lero baikire skuru ga konyara bakwa meteka abo barigiwe mono gwetira simule banyare wike skuru abana ba ibuna kwarora gabatakitense abande chinde kibaliete igabaike skuru begosanga baikira sanga batana gutacha lakini ninde no mogoko kubanjira baso skuru no ebacha batabwa ati no ene box no ene bikoro tokende yonse bono nabirenga kienjire ngiyeko era abantu berule kubakonya egere batoke bali skuru iko bono mono buna bono ngo akiromo mo bunge West Mugrango mbya mono singinchabe kachukumu yoko tomegali ya CDF ya chikuyu mwana ulikurusobo na ende no mo administrator we county Nyamira nere obwe chanda kabiso chikuyu mwana ulionde kurusobo nere once buna baikire gaiga mono eskuru ngo twalere chikumu yoko basibya barabake babwika na abande uniform tobaye babwika na abande na yabanyule tu wiki Eyemo ndocha max babwata na maya igongo kora barumukia baikira abande na ubutaka unatakunya gukwanda botambe na bokoranga bugachande nsemo yeto binyoro bitu byamanya mirama ekora konyoro umwana boni go kolekera 8 chinda chia ichiriete na ende lakini urumu ngaini mono gwata max yoro 353 na bokoranga emechando na bere binyoro imi abagambi baito tukubasaba bagende kubwatira na iga karabanyole report chia bana bachandike tunaba bayimoka bwango tukunya gukwananga akaromo wose ni kibasari nibagali kirubusano kwale cyandanga oyere no mwisiri mono kwa mwa 20 ninaambia mheshimiwa Steve Mogaka ni asante sana kwa sababu amenisupport amenipa vizuri nimevoice omwanchi omurigereria yomunanda mankeno yanyora senchira yobwikiranu chikoraga chinsa isotogendera otonyora sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News boigo ase website yaito www.ndizitv.or.ke eriotogendere gosanga mankeri triane Everlyne Osero twaro burigereri burobya